Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 29 tarík January 2023. Aijja ekkán beci zoruri statement bair goijje uggwá Rohingya tonzim, uggwá organization, ziba niki Rohingya Investigation Team, RIT torfóttun. Toi iba English or maze 4 pistá loi statement, iyanor maze ki hoór iyan añára zani saiyum Rohingya hotár maze. Toi iyanor maze hoódde, Rohingya Investigation Team is very grateful to Bangladesh government for hosting and accommodating over 1.2 million Rohingya. We also appreciate the human rights organization and World Humanitarian Organization for providing humanitarian aid on Rohingya refugees. Hoódde Rohingya Investigation Team ziba RIT asé, iba hoódde Bangladesh government or hañsé beci beci cukuriya. Ar añára Rohingya 1.2 million Rohingya re sahara diyóre ar awas tákibolla ki goijjé de, iyanor maze zaga diyé de, iyanor maze raikké de, iyanor maze. Te añára aró hoódde ziín niki human right organization asé, ar ziín niki NGO songstha asé, ziín humanitarian organization ókkol asé, iínoré tará Rohingya refugee re manobotar modot gorédde, iyanor maze añára beci, añára iyanor maze tarár nam gorí, añára tarár tarif gorí, gorí. Te hoódde, since the end of 2020, when APP and police had taken over the camp security responsibility, had been committing human rights violation against Rohingya refugees, such as neglecting Refugee Rights Association and sending innocent people to prison with false allegation continuously. Hoódde 2020 last tula hoódde APP and police e ziín kemfor daitto loiyóla hoódde, kemfor nirapottar daitto loiyóla, tará hoódde dhoilla bodhoilla hoódde héçe ki ókkol, mani manob odhikar ókkol ki longon gorí, tará maincór odhikar, maincór hókore tará longon gorí aiyér. Ar Rohingya refugee ókkolor right ókkolore tará hoódde ki gorer, longon gorer. Ar héilla tará hoódde sadabazi, tiya hár ar dhoilla bodhoilla, mani innocent people to prison. Mani héilla nirdoc manúic, oforad manúic hoódde ziyólot, héilla misa mamala loiyóre lattam hoódde ziyólor maze tará hoódde ki der, ziyólot der, héilla karagar mukti bondo gorer hoódde diya. Hoódde in the intention of making money, the APP have been collaborating with the drug smuggler, and which has led to the proliferation of drug in camp and the destruction of Rohingya of the new generation. Hoódde ar tiya bananor uddecce, mani tiyalla buli tará hoódde APP police ókkole hoódde dhoilla bodhoilla héilla, mani héilla yobar madok, ziín niki nicá dabai estemal gore, tarár loi hoódde miliyóre, tarár loi hoódde, tarár saat diyóre hoódde, toi kemfor maze ziba Rohingya refugee ziba uggwá notun generation asé, illa drug ókkol ki ókkol in kemfor maze sórai zargoi, in kemfor maze bari zargoi, ar notun ziba uggwá Rohingya generation asé, iba hoódde ibar dóngcor fótot ói zargoi hoódde diya. Hoódde RIT strongly condemned that deliberate attack on burning and burning Rohingya refugee shelter in Zero Point. Toi hoódde RIT e beci sokto gorí hoódde ki gorer, condemn gorer ziba niki Rohingya refugee re zalai diya, Rohingya refugee shelter ókkolore mani ziín niki Zero Point or maze 18 tarík January 2023 salor maze 8 bajé 15 ziín niki ki goijje, kemfor maze attack gorí aijke kemp ókkol zalai diyóre dóngco gorí félaiye, inor maze RIT torfóttu hoódde beci sokto bábe hoódde condemn gorer, narazi zahir gorer. Toi iyanor maze ki gor, ziín niki genocide tun basi táikke de, ziín niki genocide tun basi táikke de, ziín refugee ókkol, ziín victim ókkol ki sahara loi aiccé international ekkán zagar maze, no Bangladecor, no Bormar, iyan ekkán international zagar maze, tará sahara loi táikke de, inore zalai diyóre, fura diyóre, inore attack goijje, iyanor maze aró zui de ziín miliyóre, toi tará iyanor maze tará gom gorí narazi zahir gorer, ar iyanore strongly condemn gorer, gorer. Toi ere aró hoódde, añára hoódde ziín niki humanitarian organization ókkolore añára aroz gorí de, ziín niki asé, inore ziín Rohingya refugee ókkol Zero Point or maze abar double refugee, abar refugee ói aiccé, iyan maze tarare modot goríbolla, tarare iyan añára ki gorí, appeal gorí, gorí. Toi ere page 2 lombor ma hoódde, e ma hoódde, some gangsters who were punished for committing crimes against the humanity are expelled from ARSA. Hoódde kessú hoódde gunda, sunda ókkol ziín niki zulum ókkol dhoilla dhoilla goijjil, ziyan insaniyotor birudde, tarare hoódde ARSA ttun niyala diya giyé. Toi B ma hoódde ARSA who become well known as a terrorist group in 1988. Toi ziba niki ARSA asé, ziba uggwá sontrasi group hoi uggwá bála mochúr poricito, 1988 lota. Toi ar uggwá hoódde, neme C ma hoódde RAB, which was sanctioned by the US government. Ziba RAB, America government e ki goijje, ibare nicedhaggya pabondi diye. Ar uggwá hoódde number D, Dhaka Nobihusson group, which is known as Yoba Lord, hoódde ziba Dhaka Nobihusson asé, ibare hoódde thanar godfather hísabe ibare sina za. Ar uggwá hoódde Islami Mahaz, zibattun niki dhoilla bodhoilla haram manúic ókkol loi ki asé, link asé, tará hoódde miliyóre, tará hoódde beggúne join gorí hoódde dhoilla bodhoilla kemfor maze obijan ókkol solar, ar solar de ere niroporadh manúic ókkolore zulum gora óiye, tiya há óiye, ar sadabazi ziín niki sadharon manúic ókkolore ki gorer, héilla dhoilla bodhoilla ki gorer, support diya, zulum ókkol gorer, ar ziín sadharon manúicore ar zulum support goríbolla tará zur gorer, gorer diya. But if anybody deny, being beaten and sent to prison with accusation of supporting ARSA, zodi honikka tarare support no gorí ar honikka deny goille, toi tarare hoódde marer ar karagar bondi gorí raker, héilla ziyólot fathai der hoódde, ARSA support gorar misa obiyóg diyóre, toi héilla kiyomma fathai der hoódde ziyólot. Hoódde by respecting international law, toi héilla añára mani ki duniyar ain kanunore somman gorí maniyóre, such as unauthorized attack should stop and immediately, which is implemented by arresting two member of Jamaatul Ansar. Hoódde ziín niki héilla beci héilla federa ziín niki ki ókkol asé, ek ókkol asé, inore bondo goitte hoódde héilla, RAB 15 ye ziín héilla mani Bangladecor hókumote ziín niki duwa héilla Ansarul Jamaatul mani duwa member ki goijje, arrest gorí tará héilla dhoilla bodhoilla ki goitto sar, héilla hínore Rohingya refugee ókkolor matár uore bazai dito sar. Toi yián hoódde ekkán beci federa mamala, ziyán niki hono demand sára, hono bisar sára, hono hók sára, hoódde repatriation olla ki gora, zur gorí félai manúicore hoódde. Hoódde Bangladesh authority participate in RAB and APBn assign zibá niki 15 din uggwá din Bangladecor authority mane re 15 de ar APBn miliyóre, uggwá 15 din nam, operation nam diyóre, road operation hoiyé zibá title diyóre, ar January 21 tarík ttu cúru goijjé, ARSA re camp ottu ki goríbolla hoiyóre, iyór mazé RSO ye operation ekkán Bormar military zeilla Rohingya, Muslim Rohingya loi 2017 mazé goijjé, endilla hoóde gore nam honna diyóre, ARSA, road ARSA, ARSA fura félon hoiyóre, 15 din zibá APBn de re 15 tarár RAB ókkolor modot loiyóre tará ki ókkol cúru goijjé, iyór mazé hoóde, tará hoóde zibá RSO asé, ibá hoóde Bormar military ye zeilla 2017 mazé Rohingya loi zulum ókkol goijjé, operation ókkol goijjé, endilla hoóde tará ókkol in cúru goijjé hoóde. The which is torturing and killing the innocent and burning shelters and sending to prison with false allegation and accusation. Hoóde tará hoóde ar hoóde doli doli zulum ókkol gorer, endilla niroporad manúic ókkolore mare dórer, ar héndilla doli camp or shelter ókkol zendilla asra de camp ókkol asé, inore fura der, manúic ókkolore kessú ziyól, héndilla misa obisok loiyóre, ki ókkolor mazé de fera, ar ziyól de fera. Hoóde era apni sotto ar hoóde, ARSA does not accept any rule, but PDF and some armed group do. Zeilla oinno group ókkol zeilla PDF ókkol asé, zeilla hine, zeilla, iya, NUG rule accept gore, kintu era hoóde ARSA ye ki no gore, hono NUG rule or niyom kanun no mane. To hiyanolla buli hoóde NUG hoóde ibá, NUG is mastermind behind supporting ARSA and defending ARSA. NUG hoóde ibá ARSA re support gorí, Bormar protest niki ókkol asé, inore ine hoóde, ibá NUG asé, ibá hoóde ARSA re support gorí, ARSA re hoóde hótom goríbolla ibá hoóde mastermind or pise ibá NUG asé hoóde. Te PDF member zarattu niki dehitta asé, mane, zarattu dehitta citizenship asé, ar full right asé tarár decor mazé, ar tará hoóde fight goitte kiya hoóde tará government loi no mile hoóde. Hoóde in Arakan has two revolution group, ARSA and AA. Hoóde Arakanor mazé duwá group asé, illa, hoóde mane revolution group, ARSA de AA. Tarár bútore hoóde ARSA hoóde ibá hoóde ar Rohingya community hoóde tará hoóde illa basic common right ttu, citizenship ttu hoóde tará Bormar jhanda military hoóde tará hoóde bad diye, mane deny goijje hoóde. Hoóde ARSA is not declared a terrorist group by the world and Bangladesh, kiya hoile, hoóde ARSA hoóde ibá sontrasi group hoóde aijjó mane ki no, declare no, kiya hoile ARSA hoóde ibá Rohingya genocide háidu komolla tará zulum, háidu komolla 2012 cót songram struggle juddo, jihad gorí aiyé hoóde. Hoóde ARSA was announced as a terrorist group which was put forward by Bangladesh rape and attack on innocent people under the title of Road to ARSA is a shameless action for country. To ere hoóde ARSA zibá niki terrorist sontrasi group hoiye ba ki goijje? Ena, el nama goijje, sontrasi group zibá ARSA asé, ibáre hoóde samne diyóre, ibáre muúntu diyóre zibá Bangladecor rape asé, ibá hoóde ibá ARSA loi innocent niroporad manúic ókkolore ki ókkol attack ókkol gorer de ibá zibá ARSA road hoiye zibá title diyóre, mane ARSA hótom gorer hoiye ibá hoóde ekkán beci mane corom sára ekkán ki, ena de action, yolla decolla buli. Te ar Bormar government e zeilla niki ziyan saiye, ARSA re illa sontras, illa terrorist hoiyóre ki nam dibolla, illa ICC mazé doli doli, kintu tará hoóde fail giye hoóde, tará hoóde bekto óiye hoóde. Hoóde due to criminal activity, to illa doli doli criminal activity illa háraf ham gorer de inor harone illa Dhaka Nobi Hussain ore, hoóde Dhaka Nobi Hussain was driven out from refugee camp by Bangladesh army. Since the time hoóde Dhaka Nobi Hussain e doli doli zulum goijje de iyanor harone Bangladeshor army hoóde senabahini hoóde ine hoóde illa háraf manúic itará hoóde Dhaka Nobi Hussain ore camp ottu hoóde bair gorí diye. Since the hoóde, since the time, hoóde, hoóde, zibá Dhaka Nobi Hussain asé, hoóde, illa cesta goijjil, mane ki gorí asíl, cesta gorí asíl de, APBn police ore camp or mazé daitto dibolla ki, illa doli doli senior officer ókkolore, illa gús diyóre APBn police camp ot manibolla. Hoóde ar forottu zaiyóre 2020 mazé, zettó APBn police hoóde, since APBn police took responsibility for security in the refugee camps, the crime have gradually increased. Whoever committed those crimes, APBn was bribed by overlord Nobi Hussain to process the crime over ARSA member and report to NGO, NGO and Dhaka. Hoóde 2020 forottu APBn police camp or mazé daitto loiyóre, daitto palon gorólla, hoóde doli doli crime ókkol hoóde zulum ókkol, illa oporad ókkol bari giyói, zará hoóde ze ki goribo goró, háraf ki goribo goró, tará hoóde zibá overlord Nobi Hussain asé, ita hoóde thiañ diyóre, illa APBn police ókkol, ki ókkol thiañ diyóre. Te hé ze zulum óiye, ARSA r fidor uore tuli, ARSA r matár uore tuli dibolla, tuli dibolla, tarare thiañ, gús diyóre. Te hé report hoóde NGO ókkolor hañsé, APBn police ókkol illa Dhakar hañsé, ki de? Report ókkol de, hoóde. Thus the NGO and NGOs send the report to the world community and media to APBN distasteful statement that perpetrator were to to be ARSA. Hoóde zeilla APBn police e héilla NGO ókkolor maiddome, ki ókkol, héilla doli doli media ókkolore héilla statement tará hoó mozin, tará hoóde héilla ki ókkolor report diya mozin. Hoóde báfi to de, zin niki oporad ókkol asé, oporad gorer de manúic ókkol asé, tará hoóde ARSA hicce ba hoóde hén koi. To hoóde for the attack of Zero Point, the justice is not obtained for the innocent people who died and those who are still alive are also being tortured by RSO and Bangladesh authority. To ere hoó mozin ere hoóde ziyan Zero Point or mazé attack goijje, ziyan hoóde zader hoóde bisar no, zin niki niroporad manúic ókkol mari félaiye, RSO ye attack gorí oro, furai diyóre, salai diyóre. To tará hoóde ar kessú zin niki manúic ki asé, ziyanda asé, tarare yó hoóde zin RSO ar government or zin ki proshashon asé, in miliyóre hoóde aijjó tará hoóde nirjaton gorer. Ere aro 4 lombor pishtar mazé hoóde, this kind of brutality is spreading from Zero Point to all part of camp day by day. Hoóde illa dóronor, illa dóronor hoóde zalimi hoóde zulum hoóde Zero Point ottu oinno camp or mazé, camp or part part gorí sóri dar goi. Hoóde the purpose of covering atrocity, Bangladesh government does not allow media and humanitarian organization to be there as like as Myanmar military did on 2017. Hoóde 2017 mazé illa Bormar military héilla zulum oporad gorí oro media ókkol ar héilla organization ókkolore héilla goitto no de, sahajjo goitto no de, héilla hoóde, héilla zilla héilla goijje. Iyá yó hoóde ze hé hín zin Bangladeshor proshashon miliyóre ar authority ókkol asé, in de ar zulum ókkol goijje. In hoóde zeno, mane lukai félaibolla, házai félaibolla hoóde, tará yó hoóde héilla ki ókkol, e zin no der, media de ar zin niki organization community organization plus side táibolla zin goró. Hoóde but kintu hoóde duniyar community hoóde hondilla zulum óiye de, yián ki gorí faitto, Bormar military zulum goijjé hé zani faitto hoóde. Hoóde as refugee bade añára hoóde we are requesting to the world community to implement an independent investigation to reveal up the situation of injustice. Hoóde añára refugee hísabe añára hoóde aros gorí, añára request gorí de, international duniyar hoóde somajore ar, mane ki, ekkán independent de bisar, investigation ki goríbolla, salu goríbolla, zendilla ki, ki ókkol soler, nabisar ókkol, zulum ókkol soler, inore tuli dóribolla, añára ekkán aros gorí de duniyar hañsé, mane uggwá independent investigation team ókkol ki goríbolla, banai de foroki gorí diya. Toi hoóde baza óibo, hoóde RIT supplementing international community and Bangladesh government to ensure safety, security in camp and dignified repatriation with sustainable solution for Rohingya community. Hoóde RIT hoóde ibe hoóde, aró hoóde international community hoóde Bangladesh government hoóde ki ar hoóde aros goróde, yián hoóde request goróde, zin niki, mane Rohingya repatriation asé, yián hoóde ki goríbolla safety camp or maze safety security ki goríbolla, niccit goríbolla, ar zin niki repatriation asé, yián cúndor bála ekkán solution loi Rohingya community lla, repatriation lla, yián ham goríbolla, mane somman, izzot loi, odhikar loi, hók loi, Rohingya repatriation goríbolla, yián aros goré camp or maze, zar camp or maze zin niki hilla doli boli lagi asé, inore ki gorí bondo gorí, ar safety security camp or maze kayem gorí, ar uggwá somman, izzot, odhikar loi, hók loi, Rohingya community lla repatriation ki